Bien, tengan muy buenos días, comunidad de Lomas de San Antonio. En este nuevo día, en esta hora de la mañana, pues va a estar su servidor Atanael, pues esperando que nos pueda sintonizar. Y si ustedes quieren escuchar alguna canción, pues lo puede hacer, pedírnosla aquí, nosotros con todo gusto se la vamos a complacer. Bueno, tengan muy buenos días, mi nombre es Roxana Esmeralda, quien les estará acompañando en esta hora de programación. Pues les deseo muchos éxitos en sus labores que ustedes están realizando en esta hermosa mañana. Bueno, pues también un saludo muy especial para don Homero, que está cumpliendo 50 años de lindas travesuras, ¿verdad? Y los vamos a dejar con esta canción. Bueno, es así como hemos dado inicio a nuestra programación con esa canción que le acaba de sonar en nuestro sonido local. Entonces le leeremos la razón de ser de nuestra radio: tener mejor comunicación con toda la comunidad, integrada por diferentes sectores, para que cada uno de ellos tengan participación en Radio Éxito y que todos los pueblos tengan acceso a los medios de comunicación participativa. Comunicación participativa es cuando le damos importancia a las opiniones de las personas, no solo de nosotros, porque yo estoy opinando sobre determinado tema, por decirlo así, y solo yo voy a hablar. No, es darle la participación a las personas y respetar el punto de vista de cada quien, porque cada cabeza es un mundo. Hoy con la radio empezamos a organizar jóvenes. Eso nos ha ayudado mucho para lograr hacer que los jóvenes se organicen y que estén viendo cómo se trabaja en una organización. Y yo creo que una comunidad que tenga la comunicación como eje de su hacer, pues logra grandes cosas, ¿verdad? Triunfos, éxitos, desaparece del anonimato y se va a la parte de lo que es ser reconocida como comunidad, se proyecta hacia las demás partes del lugar donde está ubicada, geográficamente es reconocida. Por este medio se les avisa a todos los directivos de la ADESCO que este día, lunes 3 de noviembre del 2008, habrá una reunión urgente, hora 4 p.m., lugar Casa Comunal. Atentamente, presidente Joaquín Salazar. Necesito avisarle a todas las madres de familia que mañana se estará pesando a todos los niños menores de 5 años. La hora indicada es a las 10 de la mañana. Lugar, casa de don Germán Jiménez. Avisa promotora de salud. Muchas gracias. Anteriormente, cuando no estaba la radio, las personas casi ni asistían a las reuniones. Y ahora que ya se les avisa a través de la radio, la gente oye donde quiera que esté, entonces sí asiste mejor a las reuniones. Y son más puntuales también. Bueno, por aquí me ha llegado un aviso y dice así: se les avisa al del comité de apoyo que se hagan presentes, ¿verdad?, a las 2 de la tarde. Y por aquí mi compañera tiene un saludo.
Cuando no teníamos sonido local, a nosotros se nos hacía difícil hacer cualquier aviso a la comunidad, porque había que moverlos de un extremo a otro para poder poner en sintonía a la comunidad de cualquier actividad que queríamos realizar. Ahora que tenemos la radio, la comunidad está pendiente que cuando se le dice a la gente, mucha atención, vamos a dar un aviso importante, la comunidad nos dice que se ponen a la expectativa qué tipo de aviso es. Eso sirve a nosotros de gran aliento porque ya se los quita ese gran esfuerzo de caminar, eso de a veces en el momento adecuado no estamos oportunos para mandar a alguien a avisarle a cualquier persona, pero por la radio lo hacemos en el momento preciso. Traigo manzana y soy miedoso. Chico conoce a chica. ¿Cuál es la solución? El sonido local nos sirve para diferentes cosas. En primer lugar, lo sirve como educación de los jóvenes. También lo sirve para informar la comunidad y también para diversos programas educativos que forman parte como el medio ambiente, la educación, la salud y el bienestar social de nuestra comunidad. ¿Cuántas oportunidades de estudiar han venido a mi comunidad? Si Mauricio me dejara ir a estudiar, lo voy a intentar. ¡Mauricio! ¿Qué? Fíjate que mi comadre Chela está yendo a la nocturna a estudiar y yo quisiera estudiar. ¿Me das permiso? Vos estás loca, en que no aprendiste cuando estabas pequeña, hoy con marido y con hijos quieres aprender. Vos a saber a qué quieres ir. Ve, si nosotras las mujeres tenemos derecho a superarnos y a estudiar para tener una vida más digna. Esta es una producción de Tu Sonido Local de Concepción. Yo he aprendido muchas cosas porque a pesar que yo de la computadora por lo último que ni la conocía y hoy ya la puedo encender y meterme al programa de música. Bueno, pues aquí la radio en Lomas de San Antonio ha sido un impacto muy grande porque toda la gente se ha impactado en lo que es esta radio que tenemos acá instalada y el beneficio no es solo para nosotros los jóvenes, sino que para toda la comunidad. ¿Tú sientes que te has desarrollado mucho más aquí en la radio? Bueno, yo siento que sí, porque antes no podía hablar por el micrófono, ¿verdad? Y hoy ya me está quitando la pena. Bueno, creo que hasta por acá ha llegado nuestra programación, esperando que les haya gustado, ¿verdad? Y se despide de ustedes su servidora Yuli.